Are you there, Bill? I'm here. Okay. Okay, Bill, it's over to you, brother. Okay, I'd like to read today from James chapter 1 and verse 15. Inetu ndikufunatu lero ndiwerengetu ku Yakobo chapter 1 verse yake 15. Then lust, when it has conceived, it bringeth forth sin, and sin, when it is finished, bringeth forth death. Ndipo akunena kuti chilakolako chikakula msinkhu chimabala uchimo, ndipo uchimo tu ukakula msinkhu umabala imfa. James tells us that sin, when it is finished, it brings forth death. Yakobo tu akutiuza ife kuti uchimo tu pamene tu wakula msinkhu zotsatira zake zimene zimabala ndi imfa. When God created heaven, when God created earth, when God created mankind, there was no sin. Pamene tu Mulungu analenga kumwamba komanso dziko lapansi, komanso pamene Mulungu analenga munthu kunalibe tu uchimo ku dziko lapansi. But when man came in, man sinned, and sin brought death. Pamene tu munthu anabwera ku dziko lapansi, munthu anabweretsa tchimo ku dziko lapansi, ndipo uchimo unabweretsa imfa. And sin brought death in 4 ways. Ndiyetu uchimo umenewo tu unabweretsatu imfa tu mu njira 4. Sin brought death into creation. Uchimo tu unabweretsa imfa tu ku chilengedwe chonse cha Mulungu. Sin brought death into mankind. Uchimo tu unabweretsatu imfa tu kwamba ku moyo wonse wa munthu. Sin brought death to each one of us. Uchimo unabweretsa imfa kwa ife tonse amene tili tikumvera pano. And sin brought death to the Son of God. Komanso tu uchimo tu unabweretsatu imfa tu pa mwana wa Mulungu. When everything was first created, it was all perfect. Mukudziwa inu, china chilichonse chitalengedwatu zonse zinali zabwinobwino. There was no sin and no death. Panalibetu uchimo, komanso panalibe imfa. Nature was in harmony. Komanso tu chilengedwe chonse tu zimagwira ntchito tu mothandizana. Man had a relationship with God. Munthu tu anali tu ndi ubale ndi Mulungu. God provided for man out of the earth. Mulungu tu anampatsa munthu tu zinthu zofunikira zake kuchokera pa dziko lapansi. And there was no disease or disaster. Komanso tu panalibetu nthenda kapena ngozi. But man sinned, and man brought sin and death into God's creation. Komatu munthu uno tsopano anachimwa, ndipo tu munthu tu anabweretsatu uchimo komanso imfa tu mu chilengedwe cha Mulungu. And as a result, everything now dies. Ndiye pa zotsatira zimenezi tu mudzapeza kuti china chilichonse tsopano chimene chili pa dziko lapansi chimafa. And so sin brought physical death into mankind. Ndiye choncho tu uchimo tu unabweretsatu imfa tu yakuthupi tu kwa munthu. Romans 5:12 says, wherefore as by one man sin entered into the world, and death by sin. Ndiye tu Aroma chapter cha 5 ndi meka 12 akuna kwa kuti choncho tu pakuti tu uchimo tu unabwera ku dziko lapansi komanso unabweretsa imfa ku dziko lapansi. So now not only does everything on earth die, but man dies as well. Ndiye tu akuna kwa kuti si china chilichonse pa dziko lapansi chimangofa kokha, chimatha kufa komanso tu chimabuulanso. That's why even little children who are too young to know their sins die physically. Ndiye ngakhale tu ana ang'ono amene tu ndi ang'ono kwambiri awo sakudziwa kuti ndi ochimwa, koma mudzapeza kuti amamwaliranso. That is why at the end of our lives we will face a physical death. Ndifaketu ifetu tonse kumapeto kwa moyo wathu tonse tidzamwalira. It's all a result of sin, and man brought sin in. Ndizitu ndi zotsatira za uchimo, ndiyetu munthutu anabweretsa uchimo umenewo. Not only does everything in creation die physically, Osangokhala kuti china chilichonse tu ku chilengedwe cha dziko lapansi chimafanso. and not only does all of mankind die physically, Osangokhala kuti munthuso wa dziko lapansi amangofa, but each one of us will die spiritually. koma ife tonse tu tidzamwaliratu ku uzimu. The Bible says that is called perishing. Baibulo tu limafotokoza atu kunaka kuti kumeneko ndi kutayika. So not only at the end of life will we die physically, but we will enter into hell and be punished for our sins.
Ndetu osakhala kuti ifetu tidzangomwaliratu kumathero a moyo wathu koma kutinso tidzamwalira kuuzimu kumenetu tidzatayika ndi kupita ku gehena kwamuyaya. Ezekiel said the soul that sins will die. Ezekiel amanena momveka bwino kuti moyo umene ndi wochimwawo udzafa ndithu. And so when the sinner dies, they perish, they go to hell, and they will be punished forever for their sins. Ndetu pamenetu wochimwatu amwaliratu amatayika ndipo amapita ku gehena ndipo kumeneko adzakhalako kwamuyaya. And without a savior, we will all perish. Ndetu popandatu mpulumutsi ife tonse tidzatayika. Romans 3:23 says that all have sinned and come short of the glory of God. Aroma 3 ndime ya 23 kuna kuti pakuti palibe kusiyana pakuti onse anachimwa ndi kuperewera pa ulemerero wa Mulungu. No one is exempt. All of us will face the same punishment. Palibe tukusiyanitsa kwina kulikonse, wina aliyense adzakumana nacho chilango chomwecho. And Romans 6:23 says the wages of sin is death. Aroma chapter 6 ndime ya 23 imanena momveka bwino kuti koma mphotho yake ya uchimo umenewo ndi imfa ndithu. Not just physical death, but spiritual death, and to be punished in hell. Osangokhala tu ku imfa ya kuthupi kumene kumachedwa tu kumwalira, koma imfa ya kuuzimu imene tu ndi chilango tu nchaku gehena kwamuyaya. But Romans 6:23 also says that Aroma the gift chapter of 6 God, that the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Ndime ya 23 amanena sona kuti koma mphatso ya ulere ya Mulungu ndiye moyo wosatha mwa Yesu Kristo ambuye wathu. So that is how sin brought death unto our Savior. Umutu ndi mmene tu uchimo tu unabweretseratu imfa tu pa mpulumutsi wathu. God doesn't want us to perish. He doesn't want us to go to hell. Mulungu sakufuna ife kuti titayike kuti tidzapite ku gehena. And so he sent his son to go to the cross to be punished for us, to save us. Ndiyetu iyetu anatumizatu mwana waketu kupita ku pantanda ndipo kuti akalangidwe pamenepo mmalo mwathu kuti atipulumutse. Because when man sinned, we now have to be redeemed so that we can have a relationship with God. Ndiyetu pamenetu ngakhale munthu anachimwa ifeyo timasowekatu kuti tikhale ndi mpulumutsi kuti atibwenzeretse kwa Mulungu. And the Bible says that redemption can only come through sacrifice. Ndiyetu Bible limanena kuti chiwombolotu sichingabweretu ngati palibe nsembe. In the old days, sacrifice came through offering animals. Ndiyetu masiku akalekaletu nsembe imene imabweratu pakupereka zinyama. But because man sinned, man has to die. Koma chifukwa kuti anachimwa ndi munthu, choncho munthunso amayenera kufa. The Lord says that the blood of bulls and goats cannot satisfy you, but you have given me a body. Ndiyetu ambuyetu akunena kwakuti mwazitu wa zinyamatu ndi thupi la zinyama silimatha kukukwaniritsa inuyi, komatu inu mwakonza thupi. So sin brought death to the Savior. Ndiye uchimotu unabweretsatu imfa kwa mpulumutsi. Now it would be very sad if it all ended right there. Ndiyetu zikanakhalatu zomvetsa chisoni kwambiri ngati zonse zikanathera pamenepo. If sin brought death to creation, ngatitu uchimo unabweretsa imfa ku chilengedwe. If sin brought physical death to mankind, komanso ngati imfa inabweretsatu kumwaliratu pakati pa anthu. If sin brought spiritual death to each of us, komanso uchimo unabweretsatu imfa kwa ife. And if sin brought death to the Son of God, komanso uchimo linabweretsatu imfa kwa mwana wa Mulungu. If that's where it ended, we would all be lost forever. Ndiye ngati zikanathera pamenepo ife ndiye kuti tikanakhala anthu omvetsa chisoni ndi anthu otayika kwamuyaya. But the good news is this, koma nkhani yabwino ndi that there is a death that when it was finished brought life to the sinner. Pali imfa, pamene imfa imeneyo inatha inabweretsa moyo kwa ochimwa. And that death was the death of our Savior, the Lord Jesus Christ. Ndi imfa imeneyo ndi imfa ya mpulumutsi wathu ambuye Yesu Kristu. His death brings life to all who trust in him. Ndiyetu imfa imeneyo imabweretsatu moyo kwa onse amene ayika chikhulupiriro chawo kapena kudalira pa iye. The Apostle John said the Father sent the Son to be the Savior of the world.
Ndetu mtumwi Yohani tu amanena kuti Atate anatumiza mwana wake kuti akhale mpulumutsi wa dziko lapansi. Isaiah says that he was wounded for our transgressions and bruised for our iniquities. Ndipo to Yesaya tu amanena tu kuti iye tu anatunduzidwa chifukwa cha zolakwa zathu ndipo ananyozedwa chifukwa cha machimo athu. And so on the cross, the Lord Jesus cried out, "Father, forgive them, for they know not what they do." Nde pa mtanda atu Ambuye Yesu Khristu anafuwula nanena kuti Atate mwakhululukire amenewo popeza sadziwa chimene akuchita. He was talking about those who were crucifying him. Amanena tu iwo tu amene amamupachika iye. He was talking about those who were watching him. Komanso amanena iwo amene amangomuyang'ana iye pa mtanda paja. And he was even talking about us in the future who would someday sin against him. Komanso amanena nsotu za ife nthawi zina zake kutsogoloko amene tikakhatire nkuchimwa kunchimwira iye. But he knew our forgiveness could only come through his own death and his own sacrifice. Koma iye anadziwa kuti chikhululukiro chathu tu cha machimo tu chimayenera tu kubwera kudzera mu imfa yake komanso kudzera mu nsembe yake. So after he said this, darkness fell upon the whole world. Nde atanena tu zimenezo tu mdima unabwera pa dziko lonse lapansi. And in that darkness, God punished him for our sins. Nde mu mdima umenewo Mulungu anamulanga iye chifukwa cha machimo athu. But the darkness lifted, and all the work that he had been sent to do was completed. Komatu mdima umenewo unachoka chifukwa ntchito yonse imene iye anatumizidwa kuti adzayigwire inamalizidwa. And after the sun shined again, he could cry out, "It is finished." Nde tsopano tu iye tu akhoza utabwera ananena kunena kuti tsopano kwatha dzuwa litawalanso. He completed what God sent him to do. Iye tu anamaliza chimene Mulungu tu anamtuma kuti adzachigwire ndi kufika kumapeto kwake. God is satisfied in that, and now we can be saved through the death of the Lord Jesus Christ. Nde Mulungu tu wakutitsidwa tsopano ndipo ifetu tikhoza kupulumutsidwa chifukwa cha imfa imene ndi Ambuye wathu Yesu Khristu. So I hope that you will consider that you are a sinner. Ndiye ndikukhulupirira kuna kuti inu mulingalira mozama bwino kuti ndinu munthu wochimwa. And that your sin brings death and judgment upon you. Ndi kuti imfa uchimo wanu tu umakubweretserani tu imfa komanso chiweruziro pa inuyo. But the death of your Savior can free you from your sins and give you eternal life and a relationship with God. Komatu imfa tu ya mpulumutsi wanu ikhoza kukumasulani ndi kukupatsani tu inu moyo wosatha komanso kukupatsani ubale ndi mpulumutsi ameneyu kudzera mwa Yesu Khristu mpulumutsi ameneyu. So I hope you'll place your faith in him, be saved by God, and be blessed for all of eternity. Nde ndikukhulupirira kuna kuti inu muyika chikhulupiriro chanu pa iye ndipo mupulumutsidwatu mwa chikhulupiriro ndipo mukhalatu anthu otsimikizika mtima za umuyaya wanu kuti mukupita kumwamba. And thank you for listening. Zikomo kwambiri chifukwa cha kumvetsera.